Pura Luhur Sri Rambut Sedana di Desa Jatiluwih, Penebel, Tabanan, kini menjadi pusat perhatian umat Hindu di Bali. Pura yang dipercaya sebagai memohon rejeki dan kemakmuran ini sedang digelar upacara langka, yakni Ngusaba Agung Ayah Sri Rambut Sedana. Upacara sudah dilangsungkan sejak piodalan di pura tersebut pada Buda Cemeng Klawu pada 29 November 2023. Puncak Ngusaba akan berakhir pada Buda Kliwon Sinta atau saat Hari Raya Pagerwesi pada 20 Desember 2023. Adanya karya ngusaba ini membuat Pura Luhur Sri Rambut Sedana banyak dijadikan lokasi matirta yatra umat Hindu saat Hari Suci Saraswati dan Hari Banyu Pinaruh pada Minggu 17 Desember 2023. Istimewanya, umat dilayani para pemangku selama 24 jam selama karya. Bagi umat Hindu yang belum sempat tangkil ke Pura Luhur Sri Rambut Sedana dan ngrestiti bakti karya ngusaba, masih ada waktu hingga Hari Raya Pagerwesi 20 Desember mendatang. Pengurus Karya Ngusaba Aya Pura Luhur Sri Rambut Sedana, I Nengah Sutama, menjelaskan, Karya Ngusaba Agung Aya Sri Rambut Sedana disebut langka karena upacara ini dilakukan hanya setiap 100 tahun sekali atau satu abad. Upacara dilaksanakan pada abad ke-10 yang disebut upacara penyejeg jagat dan dilaksanakan rutin tiap satu abad, yang terakhir dilaksanakan pada November 1923 dan pada abad ini dilaksanakan pada 23 November 2023. Kedua, selama Ngusaba Agung Aya, umat mendapatkan dua tirta utama yang langka, yakni tirta Ngusaba Jangkep dan mendapatkan minyak peneteg amerta di pelinggih paling timur. Tirta ini dimohonkan umat untuk mendapatkan kesejahteraan, kebahagiaan lahir batin, meningkatkan ekonomi keluarga, usaha bisnis, dan sektor perekonomian lainnya. Makanya saat ngusaba, banyak umat yang tangkil lanjut nuntun Ida Betara Sri Rambut Sedana untuk dilinggakan di rumah atau tempat usaha masing-masing. Namun tirta karya ini, kata I Nengah Sutama, juga dimohonkan bagi warga yang menggeluti profesi pertanian, nelayan, pedagang, dan usaha lainnya. Termasuk upacara ngusaba juga bertujuan untuk keharmonisan dan kerahayuan jagat Buana Agung dan Buana Alit. Dia bersyukur selama karya umat Hindu yang tangkil banyak dari Bali, seluruh Indonesia, dan ada dari luar negeri. Upacara ngusaba diawali dengan pemelastian di Segara Batu Ngaus, Cemagi Badung, mecaru balik sumpah hingga karya menawa ratna. Ida Betara akan masineb pada Pagerwesi 20 Desember mendatang. Karya agung niki, Ida micayang paica maraga tirta sane kasanggeh tirta utama penetegan Sri Rambut Sedana. Kaduurin raris maraga minyak wit sangkaning pican Ida iriki manut tuwus maraga minyak penetegan Sri Rambut Sedana. Sahananing baga ekonomi sane kamargiang saking umat ring segara, ring para nelayan, ring darma pamacul petani, ring darma geginan madolan ring pasar, sami sampun prasida ring baga ekonomi, majeng ring BPR, LPD, koperasi, sami sampun rauh ring Guru Wisésa saking pemerintah Provinsi Bali, gubernur, bupati, sami sejagat kota Kabupaten Bali sami sampun pedak tangkil nunas pangasupadan Ida Betara kamargiang turmaning kalinggihang ring genah Guru Wisésa ngamargiang prakesti ring jagat Bali, rauh ring jagat Jawi sane sampun aturang titiang. Pura Kahyangan Jagat ini berawal dari kisah warga di kawasan Desa Jatiluwih menemukan tumpukan-tumpukan batu yang kemudian mereka yakini sebagai tempat untuk memohon keselamatan dan kemakmuran. Ketika warga berdoa, secara ajaib warga mendapatkan rejeki. Kejadian tersebut kemudian membuat banyak warga yang datang untuk memohon rejeki, sehingga tempat itu kemudian disucikan oleh warga. Tempat suci itulah yang kemudian dibangun menjadi sebuah pura yang bernama Pura Luhur Sri Rambut Sedana. Sweca Bali TV.